Batang Berita Iban ngalih hari tu, Jabatan Miri Marudi nyau deka tembu. Premier Sarawak bejadi Titiang Perpaduan. CPPC Bukit Saban mantu penupi manuk kampung nyual asil. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Bulletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita enggau projek ngaga jabatan ti deka nyambung Miri enggau Merudi ti ditaga tembu enggau ulih di tengah sebedau pengerami Hari Krismas taun tu. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, jabatan nya ila deka nganti servis feri ke bisi diatu kelimpah ngemuntangka akses peranak adap utara Sarawak deka lantang enggau lanchar agi. Ku iya, projek infrastruktur tu ukai semina ungkup pengangkut aja tang mandangka pengeransing Perintah Sarawak negap pengidup rayat kelebih agi di kandang menua ulu. Jabatan Merudi boleh digunakan. Jabatan sudah siap bermakna kita boleh mengunjung saudara kita di Marudi dan di Baram tanpa menggunakan feri lagi. Dan jabatan ini pun jambatan tidak ada tol. Semuanya free. Bermakna kita sudah menghubung Miri dengan Marudi. Iya nyebut jaku nya lebuh bejadika Karnival Pemakai, Taste of Borneo 3.0 2024 di Pelaman Besai Entepan Kerita Palan Besai Bebeli Bejual Volivert Miri Kenari Enam. Ba jaku ke sama, Premier Sarawak mega madahka perambu timpuh panjai, Perintah Sarawak deka ngaga jalai baru ti deka nyambung Miri nyentuk ke Long Terawan lalu ke Limbang, ngerichah menua di luar Tabak Pesaka Asal Dunia UNESCO di Mulu. Arung jalai strategik nya ku iya ulih disambung terus ke menua Brunei Darussalam enggau numbuhka rentayan jalai selingkut ti ukai semina meri penguntung ngagai ekonomi menua nya tang mega deka matak mayuh agi temuai ke menua utara Sarawak. Ngenang pasal langgur Sarawak deka numbuh serikat penerebai kediri enda lama da, Datuk Patinggi Abang Zohari madah batang tuju pengawa nya nyediaka jalai penerebai terus ke menua besai di Sarawak nyengkaum Miri, Mulu enggau Niah, lalu nambah penyampau tubuh temuai datai ke wilayah nya. Tahniah kepada orang Niah dan juga Miri. Ini adalah menjadi tumpuan dunia seperti Mulu. Tidak ada tempat yang ada mempunyai dua tapak UNESCO seperti Miri. Kanan ada, kiri pun ada. Bertuah orang Miri. Ini disebabkan oleh pengurusan kita yang baik. Maka UNESCO di bawah bangsa-bangsa bersatu mengiktirafkan khazanah yang ada di utara Sarawak iaitu Niah dan Mulu. Karnival Pemakai Taste of Borneo 3.0 ngena sulu jaku Penyerakup Dalam Pengelain ti diatur pengamat 12 hari berengkah hari 30 Oktober nyentuk 10 November nya mandangka pengelain pemakai enggau budaya ngambi dipeda bala pengusung. Sama datai ba pengawa bejadi nya, Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin, Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat, Pemadah enggau Unit Komunikasi Aum Sarawak Datuk Abdullah Saidol, Sapit Menteri Pengerai ke mega Kaban Parlimen Sibuti Datuk Lukanisman Awang Sauni enggau Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak Datuk Fazzrudin Abdul Rahman. Sama datai Kaban Kunsil Negeri Adun Murum, Kennedy Chupai Ugon, Konsil Jeneral Republik Indonesia di Kuching, Raden Sigit Witjaksono, Pemungkal Taste of Borneo Cultural Carnival 3.0 2024, Dato Hee King Chiong, Chairman Pengatur Taste of Borneo Cultural Carnival 3.0 2024, Harry Lee Tian Song, Presiden Serakup China Sarawak Ting Pang Soon, Pemangku Residen Bagi Benua Miri Juan Ubit sereta bala temuai ti bebasa ke bukai. Udahnya Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg berjadikan jembatan titian perpaduan atau Unity Bridge di Taman Bulatan Miri kena Arinam. Jembatannya ukai seminanya di pematak baru dia, tak megak lambang penyerakup ngau palan pematak temuai. Dilakar ari buluh asal ti suah dipedak di menua Ulu Borneo, titian perpaduan dia tu nyadi struktur moden meruan mandang ke penyerakup komuniti ti subak di selara sungai ngau adan wilayah. Kelimpah harinya, penyelaiknya mega ulih dipedak nengah ukir 71 jaku ngau jaku etnik Sarawak baka Iban, Bidayuh, Melana ngau orang Ulu ti diturai sepemanjai jembatannya. Pengerami penuh sejarahnya mega mendak pengawak nyuak Siti Pikit nyerah pengawak ngagak titian perpaduan ngagai Datuk Bandar Miri Adam Yi Siu Sang kelai jembatannya dijaga Majlis Bandaraya Miri. Seraya di Betung, pengawak numbuh palan ngumpul nginjin ngomungkus CPPC di Bukit Saban di Desa dan Tebu 2026 di Kanda oleh mantu orang dagang Nupik Manuak Kampung nyual hasil sidak ngagai menua sepiak. Kosapi Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugembas, pengawak numbuh CPPC-nya setimpak dengan inisiatif Upis Menteri Pemansang Menua pesisir dengan wilayah KKDW tinggal lancar ke projek Bugulai Ekonomi Kampung prospek dia ngawal tiga program. Ianya nupi manuak kampung, nanam liak ngau craft jari nyulam baju dro dabuang. Kebetulan di kawasan Bukit Saban juga kita buat satu stall port. I think will be completed in 2026. And di situ kita juga sekarang bina collecting, processing and packaging center. Dengan deep freeze facilities sebagai persiapan untuk memproses produk-produk dari kawasan ini diekspor keluar. Begitu juga bagi tanaman lia, halia, ramai telah mencuba. Ia berjaku munyinya bak program tuai begulai ngau rakyat ti dipenyadi ke Sapit Menteri Besar Timaga Menteri KKDW Datuk Peninggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi di rumah Enteri Lengkoi Betong Kena Arinam. Berbaknya Dato' Ahmad Douglas Uga Timaga Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Saban Mada Uran dagang nupi manuk kampung dia tu bisi rega market ti tinggi ianya RM28 sekilo. It's a very good market. RM28 lebih satu kilo yang fresh. Bagi ternakan ayam kampung, kita telah pun membantu lebih dari 900 keluarga untuk menternak ayam kampung dengan membekalkan anak ayam. Ngenang pasal prospek, Dato' Ahmad Douglas Ugamadah Baru, pengawal ngelancar bak tahun 2025 ila dikandal oleh nyungka ekonomi peranak dia serarias engau juluk Perintah Sarawak nambah ke penatai pemisi ruang bilik manggai tahun 2030. Nikal baru ke Kuching yang di Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi udah berjadi ke One Team Run 2024 ti diatur di Kunsil Negeri Dun Sarawak kena Arinam. Program diatur bergulai ngau Information System Science ngau Kunsil Pengintu Pengelantang ngau Lumbak Staf Perintah Malaysia Maksak Sarawaknya udah digulu urung 1,500 penyerta. Pengawal flag off Belanda penyawah 6 km di penyadi Ketun Pehin Seri Dr. Wan Junaidi seraya Toh Puan Datuk Patinggi Fauzia berjadi ke flag off Belanda 3 km. Program bakalnya diatur mandang ke kerjasama rat antara ESCO Induk Maksa Sarawak ngau sain bak pengau ngatur aktiviti berpengerai bak raban staf. Champion bak kategori pelanda 6 km terbuka lelaki di Empu Amir Hakim di Untudi ke City. Laila bak kategori terbuka induk. Seraya bak pelanda 3 km terbuka lelaki, gelar champion pulai ngagai Syukri, lalu Daya Nur Faizira, Awang Ahmad nyulut bak kategori terbuka induk. Berbak ngonya, bisi 10 perayas cabut tiket bernasib megah bisi diberi ngagai penyerta bertuah. Sama datang ngerichah ke program nya Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki serta bini ti mega Chairperson Maksa Indu Sarawak Datin Amar Baduyah Bujang, Chairman Sain Dato' Patinggi Tan Sri Dr. George Chan Hong Nam serta bini Datin Patinggi Puan Sri Dato' Wira Norna Inan Mulon Chan, Chairman Kunsil Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein ngau sekeda temuai di Basa Kebukai. Udahnya Festival Gendang Sarawak FGS 2024 diatur Upis Main Asal ngau Seni Menua JKKN. Mungkal panggau ngau penuh pengerami di tebing Sungai Kuching kena hari lima. Pengawal ngatur ke-13 kalinya udah dipenyadi ke Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang MTCP Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Mada, antara isi program ti narit ati bak pengeraminya baka pekit gendang Melayu Sarawak. Ku iya kelimpah ari raban begendang rengat zon enggau bagi menua di Sarawak, edisi sekali tu mega enggau raban ari menua sepiak ngambil bagi ianya Brunei Darussalam ti deka ngerebut ke gelar champion Pekit Gendang Melayu Sarawak 2024. Pertandingan Gendang Melayu Sarawak ini telah menjadi satu pertandingan yang amat ditunggu-tunggukan saban tahun oleh masyarakat Sarawak di mana seni warisan ini telah dipelihara sejak zaman berzaman dan kembali dipertontonkan kepada masyarakat untuk dikenang dan juga diangkat ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Umumnya bila ada penganjuran program berskala besar seperti ini, peniaga-peniaga kecil, peniaga-peniaga besar, premis-premis perniagaan serta industri perhotelan secara tidak langsung akan mendapat impak yang tinggi di mana mereka akan berusaha untuk melipat gandakan pulangan hasil pendapatan dan seterusnya menyumbang kepada pendapatan dan hasil dalam negeri melalui aktiviti pelancongan budaya ini. Ia berjaku bunyinya bab pengawal jadi ke pengeraminya ti diujuang ngau pekit ke penudi Melayu Sarawak. Bisi dua kategori di pekit ianya begendar beraban orang besar tuai engau tanda nemiamit induk lelaki. Champion kategori besar tuai nerima prize mata duit RM5,000, lumbur 2 RM4,000, engau penuduk ketiga RM3,000. Serai kategori nembiamit champion nerima prize mata duit RM1,000, lumbur 2 RM800, engau ketiga RM600. FGS 2024 diatur pengalaman 3 hari berengkah hari 1 nyentuk 3 Novembernya program sinergi antara Perintah Sarawak ngau Perintah Besar dengan Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerintah Sarawak MTCP ngau Upis Menteri Dagang Temuai Seni ngau Budaya MOTEC berserimbai ngau Sarawak Regatta Kuching Waterfront Festival 2024. Lalu berita ke penudi, Agensi Pemansang Wilayah Begulai IRSDA udah ngatur pengawal mantar ngelancar ke pilot project Agro Research Lab Inyak Sebuyau Rengat 1 di ladang Inyak Pandan, Kampung Arus Melayu Sebangan, Kenarinam. Pengawalnya udah dipenyadi ke Menteri Teliti Ngau Telecommunication Sarawak di Megat Kaban Kunsil Negeri Adun Sebuyau, Dato' Seri Julaihi Narawi. Pemesai dandang tanah ti udah ditanam nak kediatu bisi 3.4 hektar ianya sebagai rindu pilot project Agro Resource Inyas Buya fasa 1. Projeknya yang kaum penerang ti udah dikenatai ke Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg lalu ia udah ngemendar kagih belanja 35 juta ringgit ngagai Komiti Agro Research Lab Inyak Sebuyau dikena ngemujur ke juluannya. Antara varieti inya ti udah dikelala ngambil di tanah bak projeknya bahkan inya pandan, tacunan, engau matak. Dato' Seri Julaihi Megah ngarap ke pengawaknya terus dipejalai ngau ransing ati ngambil ulih nyapa juluk 2000 hektar inya ditanam ti udah ditetap ke Premier Sarawak. Sepenyampa 500 pawang inyak pandan udah ditanam di ladang inyaknya. Projeknya disadang oleh mai pemansang bak pengawal mansia engau pemansang sektor agro. Kelebih lagi ngasil ke inyak di Menua Sebuyau serta mantu nambah penatai pemisi engau tikas hidup peranak dia. Sama datai Profesor Dr. Ahmad Hatta Rasid, Mandal Chancellor Unimas, Pegawai Pelilih Sebuyau, Ayu Radiman Bujang, Pegawai Tabih Khas Irsda, Anwar Daan serta bala ke bukai. Naka tu dulu berita Duka Siban gulai ngau aku Debbie. Sebelum ngujung ke berita, harap kita sama like, share ngau follow semua platform media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemuda baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin UKAS ngau mendak Premier Sarawak berjadi ke Karnival Pemakai Taste of Borneo 3.0 2024 di Pelaman Besai Entepan Kereta Palan Berbeli Berjual Bollywood Miri Kena Arenam. UKAS #SaluranInformasiRakyat.